Хайырлы көн, хөрмәтле достар. Башкорт теленә халыкара диктант язу акциясында барыгызды ихлас күңелдән сәламләйбез. Ниһаять, 10-нчы тапкыр без был акцияга йыелдык. 2014 елда 3500 кешедән башланган диктантка хәзер инде дөньяның төрле төбәкләреннән 350 меңдән ашу тел һөярде берләштерде һәм нимәһе куанычлы, булган елдан-ел арта бара гына. Хөрмәтле достар, безнең диктантыбыз үз төркемдә үтәсәк, башкорт телен башлангыч кимәлдә белүчеләр, башкорт телендә иркен аралашучылар һәм башкорт теленең төньяк-көнбайыш диалектында диктант язасакбыз. БСТ телеканалы ярдәмендә онлайн форматта бөтә дөнья яза, шулай безнең офлайн майдансыкларыбыз эшләй. Шуларның береһе безнең Патриот паркында Гөлназ Хайбуллина эшләй. Онда хәлдәр ничек икән туры эфирдә беләсәкбез. Гөлназ, хәерле көн. Һүз һиңә. Хайырлы көн, студия барыгында Патриот хәрби илһөярлек паркынан сәламләйбез. Бында бүген тел һөярләр йыелды. Белорет һәм Мәләвез районнарыннан хәрби күнекмәләрдә булган укучылар һәм республика мәктәпләре директорлары диктант язасак, шулай ук күләмле акциялар Башкортстан башлыгы Ради Хабиров та катнаша. Инде минең эргәмдә башкорт телен һаклау һәм үстерү фонды җитәкчесе Гөлназ Рауил кызы Юсупова. Һаумыгыз. Хайырлы көн. Халыкара акция 10-нчы ел рәттән оештырыла, оның географияһы киңәя, катнашучылар саны арта. Уңыш сере нимәлә? Бында инде безнең үзебезнең башкорт халкыбызның актив шундай бердәмлек булуында, чөнки улар ел һайын, елдан-ел арта, илдәр, безнең сит илдәр катнашалар бит инде улар. Төрле төбәктә яшәгән башкортларыбыз актив катнашулары өчен зур рәхмәт. Инде гомумән бүген Һомай колонкаһының презентацияләү үтәсәк бит инде шул турында әйтеп китәк. Бүген ысынлап та бу Башкортстан башлыгы грантына эшләнгән иң акыллы колонка башкортча һөйләшәсәк һәм уны бүген Радифәрит тулы алдында ла һәм бөтә кунаклар алдында ла күрһәтеп үтәсәк һәм без ул колонкаларда Шаймуратов еңүчеләренә тараткан балалар баксаһына һәм бүген иң һәйбәт мәктәп директорларына ла таратып сыгасакбыз. Гомумән барыһына ла уңыштар теләйек. Инде Патриот хәрби илһөярлек паркында башкорт теленнән диктант башлангыч кимәлдә оештырыла һәм уны Башкортстанның һәм Россиянең халык артисты Хөрмәтулла Үтәшев укыясак. Инде күләмле сараннан һуң Патриот хәрби илһөярлек паркында хәтер баксаһы акцияһы үтәсәк. Студия. Зур итеп рәхмәт, Гөлназ. Шулай дип Патриотта шулай ук бик яхшы гына кемәлдә әзерлек барганын беләбез. Гөлназ Хайбуллинага зур итеп рәхмәт. Шулай республика башлыгында көтәбез диктант язуда. Хәзер инде, хөрмәтле достар, туры эфирдә башкорт теленнән халыкара диктант яздыручылар белән ихлас күңелдән таныштырып үтәйек. Башкорт телен башлангыч кимәлдә белүчеләр өчен диктантты Рәсәй герое Миңлегали Шаймуратов образында Башкортстанның атказанган артисты, Мәҗит Гафури исемендәге Башкорт дәүләт академия драма театры артисты Артур Зиннур улы Кәбиров укый. Артур, хәерле көн. Хәерле көн. Ничек әзерлек? Бик яхшы. Шулай ук беренче минуттан башкорт телендә иркен аралашучылар өчен диктант Башкортстан Республиканың мәдәният министры Амина Ибни кызы Шафикова яздыра. Хәерле сәгатьтә. Хәерле иртә. Бик матур һәр вакыттагыса. Тырышабыз. Шулай ук башкорт теленең төньяк-көнбайыш диалектында диктант текстын педагогия фәннәре докторы, профессор Рәсәйнең атказанган фән эшмәкәре Башкортстанның Мәгариф үстерү институты ректоры Әлфис Суфиян улы Гаязов укый. Һаумыгыз. Һаумыгыз. Башкорт телен башлангыч кимәлдә төркемдә безнең менән шулай ук студиябызда Башкортстан телерадиокомпания Асык акционерлар җәмгыяте генераль директоры Рөстәм Ришат улы Зарафетдинов. Хәерле сәгатьтә. Хәерле иртә. Шулай ук БСТ каналы алып баручысы Катын-кызның бәхет биләмәһе хәйрия фонды идаралыгы рәисе Альбина Фәрит кызы Касимханованы сәламләйбез. Альбина, хәерле сәгатьтә. Хәерле сәгатьтә. Шулай, хөрмәтле телевизор караучылар, безнең менән бәйләнештә Казакстандың Алматы калаһы Акбудат этно-мәдәни оешма рәисе Аднабаев Урал Әнвар улы һәм бер төркем милләттәшләребезне ихлас күңелдән сәламләйбез. Хәерле сәгатьтә, Казакстан, һаумыгыз. Диктант язырга әзерлек ничек, Казакстан?
Көрініп тұруынса, Қазақстанда әдірлік әлі бара, олар қадір шулай бәлкі тұлқыланалардыр, әдірләнәлер. Шулай Түркия біздің менен бәйләнішті Алима Дамирқызы Салауатова һәм бір түркім ватандаштарыбызды шулай күрүебезгә шатбыз. Хәерле сәгатьтә Түркия, һаумыһығыҙ. Hayırlı irde, Naim, hayırlı irde Stüdyo, Башкортостан. Хәлдәрегеҙ нисек? Biz һеҙҙе бик яҡшы ишетәбеҙ. Күреүебеҙгә шатбыҙ. Biz бына яҡташтар менән йыйылыштык, бөгөн диктантҡа. Бында Башкортостандың төрлө өлкәләренән йыйылғандар, Әбйәлил, Бөрйән, Хайбулла, Архангел, Силәбе өлкәһенең Арғаяш районынан беҙҙең яҡташтар бар. Бөгөн бына йыйылып, диктант яҙырға әҙерләндек. Бик мәслихәт, афарин. Шәп, көн матур. Бик яҡшы. Шулай беҙҙең Һамар өлкәһенең милли мәҙәниәткә булышлыҡ итеүсе башҡорттары ҡоролтай рәйесе Гөлсинә Сәмиғулла ҡыҙы Акирова һәм бер төркөм милләттәштәребеҙҙе шулай күрергә теләйбеҙ. Һамар өлкәһе, хәйерле сәғәттә һаумыһығыҙ. Һаумыһығыҙ. Хәлдәрегеҙ нисек? Без һеҙҙе ярҙарынан Хәҙиә Дәүләтшинаны тыуған яғынан сәләмләйбеҙ. Бөгөн башланғыс һәм юғары кимәлдәге диктант язабыҙ. Әле йыналасаҡбыҙ, балалар бына дәрестән сығалар, керәләр, башланғыс кимәлдә язабыҙ. Бик яҡшы. Балаларығыҙ әйткәндә пунктуаль. Беҙҙең менә Өфө ваҡыты буйынса сәғәт 11-дә башланырға тейеш. Әле тағы ла 4 минут ваҡыттары бар. Шуға балалар йәйләп ҡына инеп ултыралар һәм әҙерләнәләр. Афарин тип әйтәбеҙ. Хәҙер инде диктантҡа күсергә ваҡыт етте, хөрмәтле милләттәштәр. Беренсе өлөштәге текст Рәсәй геройы Миңлеғәле Шаймуратов тураһында булыр. Уны билдәле журналист шағира Лариса Абдуллина диктант өсөн махсус яҙып бирҙе. Һәм уны Башҡортостан атҡаҙанған артисы Артур Кәбиров уҡый. Артур Зинур улы, рәхим итегеҙ. Хәйерле көн, хөрмәтле дуҫтар. Хәҙер мин һеҙҙе текст менән таныштырып үтәм. Текстың исеме Шаймуратов менән осрашыу. Уның авторы Лариса Абдуллина. Башланыҡ. Шаймуратов менән осрашыу. Петровская ҡалаһының Рәсәй геройы Миңлеғәле Шаймуратов исемендәге 22-нсе мәктәбенән Штеровкаға юлландыҡ. Данлыҡлы 112-нсе Башҡорт кавалерия дивизияһының атаҡлы генералы Миңлеғәле Шаймуратовтың һуңғы төйәген заманында беренсе республика мәктәп-интернаты уҡыусыһы Рәми Ғарипов барып күреп, хәтирәләр яҙып ҡалдырған. Ысынлап та, ниндәйерәк икән ул ерҙәр? Ҡаты алыштар барған Штеровкаға 10 саҡрым тирәһе. Соҡорло-саҡырлы юлды машина тиҙ генә үтмәне. Ташландыҡ хәлдәге ауыл. Уртаһында Бөйөк Ватан һуғышында һәләк булғандарға обелиск ҡуйылған. Уныһы ла емерек. Бара торғас, артабан йәйәү атланыҡ. Ер ҡуйынын йыртып, тау үрендә генерал Шаймуратов беҙҙе ҡаршы алды. Был бюсты ҡала уртаһында аллеяла күрһәм, был тиклем тетрәнмәгәндә булыр инем. Ул тау башында тирә-яҡҡа нур, рух бөркөп ултыра. Генерал бына, беҙҙең арала, бына ул батыр Шаймуратов. Аҫта баяғы аяныслы ҡая. Шаймуратовтың һәләк булған урыны. Һәйкәлдең тирә-яғы тәртипкә килтерелгән кеүек. Унда ла юл һалынған. Артабан икһеҙ-сикһеҙ Луганск ерҙәре. Башҡорт яугирҙәренең урындағы халыҡҡа яҡшы мөнәсәбәте хаҡында һөйләнеләр. Генералығыҙҙы халыҡ ныҡ ярата. Ошо һүҙҙәрҙе ишетер өсөн генә лә был яҡтарға килеү кәрәк булған. Һәр үлән, һәр ҡош, һәр кеше Шаймуратовҡа рәхмәт тип әйткәндәй бында. Шулай итеп текст уҡып бөттөк. Хәҙер инде яҙа башлайбыҙ. Әйҙәгеҙ, әҙерһегеҙме? Иң тәүҙә текстың исемен яҙып ҡуяйыҡ. Шаймуратов менән осрашыу. Шаймуратов менән осрашыу.
Диктанттың беренсе һөйләмен укыйм. Ихтибарлы булыгыз. Петровская ҡалаһының Рәсәй геройы Миңлеғәле Шайморатов исемендәге 22-нче мәктәбенән Штеровкаға юлландык. Яҙабыҙ. Петровская ҡалаһының Рәсәй геройы Миңлеғәле Шайморатов исемендәге Миңлеғәле Шайморатов исемендәге 22-нче мәктәбенән Штеровкаға юлландык. Һөйләм тамам. Тикшерәбез. Петровская ҡалаһының Рәсәй геройы Миңлеғәле Шайморатов исемендәге 22-нче мәктәбенән Штеровкаға юлландык. Әгәр дә кем өлгөрмәй икән, әйтегеҙ, әмә былай тымп яҡшы ғына. Мин өлгөрәм. Яҡшы, һеҙ өлгөрәсегеҙ, яҡшы. Икенсе һөйләм оҙон, шуның өсөн иғтибар менән тыңлайбыҙ. Данлыҡлы 112-нче Башҡорт кавалерия дивизияһының атаҡлы генералы Миңлеғәле Шайморатовтың һуңғы төйәген заманында 1-нче республика мәктәп-интернаты уҡыусыһы Рәми Ғарипов барып күреп, хәтирәләр яҙып ҡалдырған. Яҙабыҙ. Данлыҡлы 112-нче Башҡорт кавалерия дивизияһының 112-нче Башҡорт кавалерия дивизияһының атаҡлы генералы Миңлеғәле Шайморатовтың һуңғы төйәген заманында 1-нче республика мәктәп-интернаты уҡыусыһы Рәми Ғарипов барып күреп, хәтирәләр яҙып ҡалдырған. Рәми Ғарипов барып күреп, хәтирәләр яҙып ҡалдырған. Һөйләм тамам. Тикшерәбеҙ. Данлыҡлы 112-нче Башҡорт кавалерия дивизияның атаҡлы генералы Миңлеғәле Шайморатовтың һуңғы төйәген заманында 1-нче республика мәктәп-интернаты уҡыусыһы Рәми Ғарипов барып күреп,
хатирәләр язып калдырган. Киләһе һөйләм. Ысынлап та ниндәйрәк икән ул ерҙәр? Язабыҙ. Ысынлап та. Ысынлап та. Ниндәйрәк икән ул ерҙәр? Ниндәйрәк икән ул ерҙәр? Ниндәйрәк икән ул ерҙәр? Һөйләм тамам. Тикшерәйек. Ысынлап та. Ниндәйрәк икән ул ерҙәр? Киләһе һөйләм яңы юлдан башлана. Ҡыҙыл юлдан яҙабыҙ. Уҡыйым. Ҡаты алыштар барған Штеровкаға 10 саҡрым тирәһе. Яҙабыҙ. Ҡаты алыштар барған. Ҡаты алыштар барған. Ҡаты алыштар барған Штеровкаға. Штеровкаға. 10 саҡрым тирәһе. Штеровкаға 10 саҡрым тирәһе. Һөйләм тамам, тикшерәйек. Ҡаты алыштар барған Штеровкаға 10 саҡрым тирәһе. Киләһе һөйләм. Соҡорло-саҡырлы юлды машина тиҙ генә үтмәне. Яҙабыҙ. Соҡорло-саҡырлы юлды. Соҡорло-саҡырлы юлды. Соҡорло-саҡырлы юлды машина тиҙ генә үтмәне. Машина тиҙ генә үтмәне. Машина тиҙ генә үтмәне. Тикшерәйек. Соҡорло-саҡырлы юлды машина тиҙ генә үтмәне. Киләһе һөйләм. Ташландыҡ хәлдәге ауыл. Яҙабыҙ. Ташландыҡ хәлдәге ауыл. Ташландыҡ хәлдәге ауыл. Хәлдәге ауыл. Һөйләм тамам. Тикшерәйек. Ташландыҡ хәлдәге ауыл. Киләһе һөйләм. Уртаһында Бөйөк Ватан һуғышында һәләк булғандарға обелиск ҡуйылған. Яҙабыҙ. Уртаһында Бөйөк Ватан һуғышында Бөйөк Ватан һуғышында Уртаһында Бөйөк Ватан һуғышында һәләк булғандарға обелиск ҡуйылған. Обелиск ҡуйылған. Һәләк булғандарға обелиск ҡуйылған. Һөйләм тамам. Тикшерәйек. Уртаһында Бөйөк Ватан һуғышында һәләк булғандарға обелиск ҡуйылған. Киләһе һөйләм. Уныһы ла емерек. Яҙабыҙ. Уныһы ла емерек. Уныһы ла емерек. Тикшерәбеҙ.
Уныһы ла емерек. Килә һөйләм. Бара торгас, артабан яяу атланык. Язабыз. Бара торгас, артабан яяу атланык. Артабан яяу атланык. Артабан яяу атланык. Тикшерәбез. Бара торгас, артабан яяу атланык. Килә һөйләм. Ер куенын йыртып, тау үрендә генерал Шаймуратов безне каршы алды. Кызыл юлмы? Юк, давам итәбез. Ер куенын йыртып, тау үрендә генерал Шаймуратов безне каршы алды. Генерал Шаймуратов безне каршы алды. Һөйләм тамам. Тикшерәбез. Ер куенын йыртып, тау үрендә безне генерал Шаймуратов каршы алды. Килә һөйләмдә укыйм. Был бюсты кала уртаһындагы аллеяла күрһәм, был тиклем тетрәнмәгәндә булыр инем. Язабыз. Был бюсты кала уртаһындагы аллеяла күрһәм, был тиклем тетрәнмәгәндә булыр инем. Был тиклем тетрәнмәгәндә булыр инем. Һөйләм тамам. Тикшерәбез. Был бюсты кала уртаһындагы аллеяла күрһәм, был тиклем тетрәнмәгәндә булыр инем. Килә һөйләм. Ул тау башында тирә-якка нур, рух бөркеп ултыра. Язабыз. Ул тау башында тирә-якка нур, рух бөркеп ултыра. Һөйләм тамам. Тикшерәбез. Ул тау башында тирә-якка нур, рух бөркеп ултыра. Килә һөйләм. Генерал бына безнең арала. Язабыз. Генерал бына
Безнең арала. Безнең арала. Безнең арала. Һөйләм тамам. Тикшерәйек. Генерал бына безнең арала. Килә һөйләмде укыйм. Бына ул Батыр Шаймуратов. Язайык. Бына ул. Бына ул. Бына ул Батыр Шаймуратов. Батыр Шаймуратов. Һөйләм тамам, тикшерәбез. Бына ул Батыр Шаймуратов. Килә һөйләм, Кызыл юлдан. Укыйм. Аста баягы аяныслы кая. Шаймуратовтың һәлак булган урыны. Язабыз. Аста. Аста. Баягы аяныслы кая. Баягы аяныслы кая. Шаймуратовтың һәлак булган урыны. Һәлак булган урыны. Шаймуратовтың һәлак булган урыны. Һөйләм тамам. Тикшерәбез. Аста баягы аяныслы кая. Шаймуратовтың һәлак булган урыны. Килә һөйләм. Һәйкәлдең тирә-ягы тәртипкә килтерелгән кеүек. Унда ла юл һалынган. Язабыз. Һәйкәлдең тирә-ягы. Һәйкәлдең тирә-ягы тәртипкә килтерелгән кеүек. Тәртипкә килтерелгән кеүек. Тәртипкә килтерелгән кеүек. Унда ла юл һалынган. Унда ла юл һалынган. Унда ла юл һалынган. Һөйләм тамам, тикшерәбез. Һәйкәлдең тирә-ягы тәртипкә килтерелгән кеүек. Унда ла юл һалынган. Килә һөйләм. Артабан 2-8 Луганск ердәре. Язабыз. Артабан 2-8 Луганск ердәре. 2-8 Луганск ердәре. 2-8 Луганск ердәре. Һөйләм тамам. Тикшерегез. Артабан 2-8 Луганск ердәре. Һуңгы абзацты башлайбыз. Яңы юлдан, Кызыл юлдан. Һуңгы абзацтың беренче һөйләмен укыйм. Башкорт яугирләренең урындагы халыкка яхшы мөнәсәбәте хакында һөйләнеләр. Язабыз. Башкорт яугирләренең урындагы халыкка яхшы мөнәсәбәте хакында һөйләнеләр. Яхшы мөнәсәбәте
хакында һөйләнеләр. Яхшы мөнәсәбәте хакында һөйләнеләр. Яхшы мөнәсәбәте хакында һөйләнеләр. Һөйләнеләр. Һөйләм тамам. Тикшерәбез. Башкорт яугирләренең урындагы халыкка яхшы мөнәсәбәте хакында һөйләнеләр. Киләһе һөйләмдә укыйм. Генералыгызды халык нык ярата. Ошо һүзләрне ишетер өсөн генә лә был яктарга килү кәрәк булган. Язабыз. Генералыгызды халык нык ярата. Генералыгызды халык. Генералыгызды халык нык ярата. Нык ярата. Ошо һүзләрне генералыгызды халык нык ярата. Ошо һүзләрне ишетер өсөн генә лә. Ишетер өсөн генә лә. Ошо һүзләрне ишетер өсөн генә лә. Был яктарга килү кәрәк булган. Был яктарга килү кәрәк булган. Килү кәрәк булган. Һөйләм тамам. Тикшерәбез. Генералыгызды халык нык ярата. Ошо һүзләрне ишетер өсөн генә лә был яктарга килү кәрәк булган. Хөрмәтле дуслар, һуңгы һөйләм диктанттың укыйм. Һәр үлән, һәр гош, һәр кеше Шайморатовка рәхмәт дип әйткәндәй бында. Язабыз. Һәр үлән, һәр үлән, һәр кош, һәр кеше, Шайморатовка рәхмәт. Шайморатовка рәхмәт дип әйткәндәй бында. Дип әйткәндәй бында. Дип әйткәндәй бында. Дип әйткәндәй бында. Һуңгы һөйләмде тикшерәйек. Һәр үлән, һәр гош, һәр кеше Шайморатовка рәхмәт дип әйткәндәй бында. Шулай итеп, хөрмәтле дуслар, диктантты язып беттек. Хәзер диктантты тулыһынса укыйм. Һез тикшереп ултырыгыз. Башланык. Шайморатов менән осрашыу. Петровская калаһының Рәсәй геройы Миңлегали Шайморатов исемендәге 22-нче мәктәбенән Штеровкага юлландык. Данлыклы 112-нче Башкорт кавалерия дивизияһының атаклы генералы Миңлегали Шайморатовтың һуңгы төяген заманында 1-нче республика мәктәп-интернаты укучысы Рәми Гарипов барып күреп, хатирәләр язып калдырган. Ысынлап та, ниндәйрәк икән ул ерҙәр?
Қаты алыштар барған Штеровкаға 10 сақырым тирәһе. Соқырлы-сақырлы yolды машина тезгенә үтмәне. Ташландык хәлдәге авыл. Уртаһында бөйек ватан һугышында һәлак булгандарға обелиск куелган. Уныһы ла емерек. Бара торгас, артабан яяу атланык. Ер куйынын йыртып, тау урында генерал Шаймуратов безне каршы алды. Был бюсты кала уртагындагы аллеяла күрһәм, был тиклем тетрәнмәгәндә булыр инем. Ул тау башында тирә-якка нур, рух бүркеп ултыра. Генерал бына, безнең арала, бына ул батыр Шаймуратов. Аста баягы аяныслы кая. Шаймуратовтың һәлак булган урыны. Һәйкәлдең тирә-ягы тәртипкә килтерелгән кебек. Унда ла юл һалынган. Артабан 2-8 Луганск ердәре. Башкорт яугирләренең урындагы халыкка яхшы мөнәсәбәте хакында һөйләнеләр. Генералыгызны халык нык ярата. Ошу һүзләрне ишетер өсөн генә лә был яктарга килү кәрәк булган. Һәр үлән, һәр гош, һәр кеше Шаймуратовка рәхмәт дип әйткәндәй бында. Шулай итеп, диктант тамам. Барыгызга ла зур рәхмәт. Шулай итеп, Артур Кабировка зур итеп рәхмәт. Дәрес бөтте, әмма югырып сыгырга ашыкмайбыз, хөрмәтле кунакларыбыз. Был безнең беренче этап. Башкорт телен башлангыч кимәлдә белүчеләр өчен әле диктанты Башкортстан атказанган артисты Артур Кабиров укыны. Артур, тәүсират үзеңнең тәэсиратларын ортаклаша. Һин әле әлбәттә үзеңдә әле сәхнәлә уйнаган кебек хис иттең һәм безгә һин ошо матур итеп яйлап, сәйнәп каптыранга безгә язуы еңелрәк булды. Һиндә нинди хис тойгылар? Ниндәйдер башта тулкынлану бар иде, һуңнан үземде укытучы һымак хис иттем. Шулай. Гомумән, Шаймуратов образы ул һинең сәхнә тормышың бит инде, өйдә лә мөгаем Шаймурат кебек үзеңне тотаһыңдыр. Юк. Улай түгелме? Юк. Шулай безнең менә кунакларыбызда әле карап утырам, яхшы гына Мирсәм Миршәт улы. Әйткәндә безнең менә БСТ телеканалы журналистлары ул еш кына махсус хәрби операция зонаһына барып рухлы репортаждар эшләп кайта бит инде. Ошондай репортаждар без даими рәвештә күрһәтеп барабыз. Ошондай патриотик рухтагы текст безнең тамашачыларның күңеленә ничек хуш килде? Ничек уйлыйсыз? Безнең коллегалар еш кына махсус хәрби операция зонаһынан репортаждар эшләп тора. Мәсәлән, яңлыктар хезмәтеннән Азат Садриев бик күп тапкыр КДУ линиянан материал әзерләп алып кайтты. Республика башлыгы уны Шаймуратов орден менән бүләкләне. Ысынлапта Азат гына түгел, безнең шундый журналистлар бик күп. Радио журналистлар, телевидение журналистлар, Рафик Әхмәтшин, Байтолла Фаткуллин, Айнур Кабиров, Вадим Исламов һәм башкалар. Бит журналистлар ысын патриоттар. Шуңа легендар комдив турында диктант язу әлбәттә барыбызны рухландырды. Афарин, Альбина Фаритовна. Хәзер бит рус телле алып барусы. Әмма башкорт филологиясында укыган кеше буларак көн һәйн әлбәттә язмаһы диктант авыр булдымы? Беренче тапкыр язам. Бик яваплы тәҗрибә, авыр булды дип әйтә алмыйм, ләкин тырыштык. Билдәне белергә бик кызыклы булыр. Үзеңсә 4-кә яздыңмы, 5-кә яздыңмы? Әллә Провокация һорау. Ана һәм тикшергәч күрүләр белер, шулай бит. Шулай итеп, хөрмәтле дуслар, әйдәгез әле безнең менән онлайн рәвештә язган Казакстан Республикаһы менән бәйләнешкә сыгабыз. Алматы калаһы безнең менән шулай язды. Акбулат этно-мәдәни оешмаһы Ихлас күндән яна бер дә сәламләйбез. Казакстан, хәлдәрегез ничек? Hammaga g'aybat yazdırıp tırıştık. Adrekkene конечно avrak bo'lgan. Biz уже 4-marta yazamiz, bitta tırışamiz. 4 marta yazamiz. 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 4 mar
Ярай, афарин, афарин. Шулай ук мөгаен бишлегә язганһыгыздыр дип ышана, яраймы? Рәхмәт, гомумән, безнең белән бергә булганыгызга һәм ошо диктантта катнашканыгызга уңышлар теләйбез. Шулай ук безнең Хамар өлкәһе, әйтәгез, Хамар өлкәһе менән бәйләнешкә сыгайык әле. Гөлсөнә Акировна безне һәм милләттәшләребезне ишетергә әзербез. Хамар, хәерле сәгатьтә тагы бердә. Хамар өлкәһе әле генә бәйләнештәйнеләр, яҙып бөттөләр, әммә безнең бәйләнештәр насар. Шулай итеп, Рөстәм Ришат улы, Альбина Фәритовна, һеҙгә ҙур итеп рәхмәт. Хәҙер инде беҙ һеҙҙе һәм сәхнә артына оҙатабыҙ, һәм икенсе сираттағы ҡунаҡтарыбыҙҙы сәләмләргә әҙербеҙ. Ян Лира беҙгә инә һәм Гөлназ Ҡорманаеваны ихлас күңелле сәләмләргә әҙербеҙ. Рәхмәтегеҙ, Герой Әсә ордены, ата әсә ҡаһарманлығы, әсәлек даны медалдары менән бүләкләнеүсе Нурсултан ғаилә әсәлек һәм балалыҡты яҡлау үҙәге етәксеһе, Дәүләкән районы ҡатын-ҡыҙҙар советы етәксеһе, 11 бала әсәһе Гөлназ Ҡорманаева, беҙ һеҙҙе күреүегеҙгә шатбыҙ. Һәм, әлбиттә, Ян Лира шулай уҡ беҙҙең студиябыҙға инә. Хәйерле сәғәттә, Гөлназ, һаумыһығыҙ. Хәҙер инде Әминә Ибниевна, һеҙҙең сәғәттә Артур һеҙгә ҙур итеп рәхмәт. Шулай уҡ тура эфирҙә эшләбеҙ, урындарыбыҙҙы алышыуығыҙҙы һорайбыҙ, рәхим итегеҙ. Ян Лира үҙенең эшләпәһе, бер ҡасан да сисмәй ул. Ян, хәлдәр нисек? Диктант яҙғаның булдымы бығаса? Мәктәптә яҙған бар былай. Хәҙер инде һин мәктәп программаһын бөгөн иҫкә төшөрөп алырға булдың инде. Аллаға шөкөр. Һин һәр ваҡыт йырлайһың бит инде. Теге башҡортса матур йырлайһың. Йырҙарҙың мәғәнәһенә иғтибар итәһеңме? Теге тәүсират, әллә иң мөһиме һиңә фонограмма яҡшы булһынмы? Юҡ, әлбиттә, мәғәнә кәрәк. Үҙем 30 йәште үтеп киткәс аңлай башланым инде, дөрөҫөн генә әйткәндә. 30-ға тиклем аңламайыраҡ йөрөнөңмө? Ул ваҡытта миңә бейеһәм булды була торғайны. Ярай. Булды. Гөлназ, гүзәл, һеҙҙең хәлдәрегеҙ нисек? 11 бала әсәһегеҙ. Шулай бит? Һөйләгеҙ әле, һеҙҙең балаларығыҙ әлеге мәлдә беҙҙе ҡараймы? Улар диктант яҙырға әҙерҙәрме? Балалар уҡыуҙа бөгөн. Эш көнө бит инде, шуның өсөн уҡыуҙалар улар бөгөн. Һәм ошо минуттарҙа онлайн рәүештә беҙҙең Силәбе өлкәһенән милләттәштәребеҙ диктант яҙалар. Башҡорт тарихи-мәҙәни үҙәге беҙҙең менән һәм бер төркөм милләттәштәребеҙҙе ихлас күңелле сәләмләргә әҙербеҙ. Гөлъямал Абдулхаҡ ҡыҙы Нәзмиева, хәйерле сәғәттә. Һаумыһығыҙ, Силәбе. Һаумыһығыҙ, хәйерле көн. Арғаяш ерҙән һеҙҙе сәләмләйбеҙ. Һеҙгә лә күп итеп сәләм. Хәлдәрегеҙ нисек? Әле залда күп кенә кеше ултыра. Кемдәр улар? Беҙҙең Арғаяш ҡоролтайы һәм медицинский колледждан студенттарыбыҙҙы саҡырҙыбыҙ бөгөнгө көндә. 30-ға яҡын кеше бөгөн диктантты яҙҙы. 5-легә яҙғандарҙыр тип уйлайбыҙ. Хәҙер һеҙ беренсе төркөмдә яҙҙығыҙ, хәҙер икенсе төркөм, ул башҡорт телендә иркен аралашыусылар өсөн текст аҙыраҡ ҡатмарлыраҡ буласаҡ. Уға әҙерһегеҙме? Әҙер, әлбиттә. Иң мөһиме теләк булһа, беләк ҡалышмай тиҙәр бит. Әйткәндә, Силәбеләр һеҙ йыл һайын беҙҙең диктантыбыҙҙа ҡатнашып торағыҙ, шулаймы? Шулай. Беҙҙә быйыл Арғаяш районында 22 площадка, бөтәһе лә ҡатнаша. Афарин. Афарин тип әйтеүҙән башҡа һеҙгә һүҙ юҡ. Хәҙер инде диктантты бергәләп яҙайыҡ. Хәҙер инде башҡорт телендә иркен аралашыусылар өсөн тексты Башҡортостан Республика мәҙәниәт министры Әминә Ибни ҡыҙы Шафиҡова уҡый. Әминә Ибниевна, хәлдәрегеҙ нисек? Аллаға шөкөр. Рәхмәт, һүҙ һеҙгә. Ҡәҙерле дуҫтар, Мунир Кунафин яҙған текстың исеме «Бала саҡтың илаһи таңдары», бик матур текст. Ул ғаиләгә бағышланған. Һәм дә мин иң тәүҙә тотош тексты уҡып сығам. Тыңлағыҙ. Бала саҡтың илаһи таңдары. Иртән уянып ятам. Таң менән тороп, атайым мейескә ут яҡҡан. Әсәйем ҡойған майлы ҡоймаҡ еҫе танауҙы ҡытыҡлай. Өстәлдә маһайып ултырған самауыр тыныс ҡына йырын һуҙа. Асыла биргән тәҙрә пәрҙәләре араһынан шаян ҡояш апай нурҙарын һуҙған да, битемде һыйпап, күҙҙәремде астырырға тырыша.
Ә миңә рәхәт, күҙҙәремде йомоп, кинәнеп ята бирәм. Һис тә юрған астынан сыҡҡы килмәй. Тормоштың иң илаһи, сихри мәле. Донъя бөтөн, бөтәһе лә үҙ урынында. Атайҙың донъяға, илгә именлек теләп доғалар уҡыған тауышына онотолоп, тағы йоҡоға талаһың. Тик ҡояш шуҡ бер бәйләнсек йомро йомғаҡ, һаман шаяра, уйнай, битеңдән ҡытыҡлай. Түҙмәйһең, ирекһеҙҙән йылмаяһың, рәхәтлек диңгеҙендә йөҙәһең. Йоҡо аралаш изге бер тауыш ипле генә һиҫкәндерә шулайҙа. Әсәйеңдең тауышы ул. Тор, улым, таң атты, бәхет булып ҡояш ҡайтты, икмәк беште, сәй ҡайнаны, шөкөр. Был йәнгә, бар булмышыңа һеңгән һамаҡлау ғүмер буйы оҙатып барасағын әле аңламайһың, сөнки һин бала, сабый ғынаһың. Бәхетле баласаҡтың ошо илаһи таңдарын һағынам бөгөндә. Әсәйеңдең ҡояшым, аҡыллым тип башыңдан наҙлап һыйпауынан, атайыңдың ҡолонсағым, бөркөтөм минең тип арҡаңдан тупылдатып ҡағып һөйөүенән дә оло бәхет юҡ был тормошта. Беҙ үҫкәндә атайым, әсәйем дә, олатайым, өләсәйем дә икмәкте ололарға, китапты ҙурларға, өлкәндәрҙе хөрмәт итергә, кеселәрҙе ҡурсаларға кәрәк тип өйрәтте. Иң мөһиме, илеңде, тыуған төбәгеңде, уйнап-аунап үҫкән урамыңды, хәлеңә инә белгән күршеңде ярат тип йыш ҡабатланы улар. Һәр ғаиләлә именлек һәм татыулыҡ булғанда ғына тыуған илебеҙ, ватаныбыҙ көслө һәм берҙәм була. Ана шуны ла аңлап үҫтек беҙ. Нашындай текст. Текст яраһы ғына ауыр. Хәҙер беҙ саҡ ҡына фекер туплап алайыҡ, ҡағыҙҙарҙы әҙерләгәнсе. Әйҙәгеҙ беҙ тағы ла бер тура бәйләнешкә сығарып, ошо минуттарҙа Торатау Конгресс холлында Атайсал яҡташлыҡ көсө форумы бара. Унда шулай беҙҙең коллегаларыбыҙ эшләй. Әлфинә Килдиярова. Әлфинә, беҙ һеҙгә һүҙҙе бирергә әҙербеҙ. Иғтибар экранға. Хәйерле көн, коллегалар. Беҙҙең ижади төркөм Өфөнөң Торатау Конгресс холлында эшләй. Бында иртәнге сәғәттәрҙә Атайсал проектының Ватан көсө форумы башланды. Форумда ҡатнашыу диктант яҙыуҙан буш атмай. Ысынында иһә төрлө район ҡалаларҙан йыйылған ҡатнашыусылар диктант яҙыуға ихлас ҡушылды. Бында башҡорт телендә иркен аралашыусылар өсөн диктантты Дәүләт Думаһы депутаты, Бөтә донъя башҡорттары ҡоролтайы президиумы рәйесе Эльвира Айытҡолова уҡыны. Шуныһы ҡыуаныслы, ҡулдарына ручка тотоп, башҡорт теле ҡағиҙәләрен иҫкә төшөрөргә йыйылыусылар араһында башҡа милләт вәкилдәре лә бар. Ә инде милли кейемдәрҙә килеүселәр айырыуса байрам кәйефе бүләк итте. Һеҙҙең иғтибарға Дәүләт Думаһы депутаты Эльвира Ринат ҡыҙы менән әңгәмә тәҡдим итәбеҙ. Был минең беренсе тәжрибә түгел, уҡыған бар. Шуның өсөн йыл һайын бит инде текстар төрлөсә, төрлө йөкмәткеһе, төрлө теле тип әйтерһең. Бөгөн бик матур текст булды Мөнир Кунафиндың әҫәренән һәм шуғатлым ҡолаҡҡа ятышлы, нисектер хистәр уятыусы текст. Бөтәле үҙенең бала сағына әйләнеп ҡайтҡан һымаҡ булды. Шуңа ҡарамаҫтан ошо хистәргә, шундай матур кәйефкә текст башҡорт телен яҡшы белеүселәр өсөн тәғәйенләнгән. Шуның өсөн ҡатмарлығы ла бар һәм ҡатмарлы һөйләмдәр ҙә булды. Тырыштым ярҙам итергә, бөтәле матур тип ятһын тип. Сөнки был диктанттың бит инде баһалыу ғына түгел, 5-ле, 4-ле, 3-ле булһа ла ярай. Был диктанттың әһәмиәте шунда, һәр беребеҙ үҙебеҙҙең телгә ҡарата, үҙебеҙҙең мәғариф, мәғрифәткә ҡарата был иғтибар, ихтирам һәм әлбиттә был балаларыбыҙ өсөн ҙур өлгө, сөнки диктанттарға ғәҙәттәгесә бит инде кешеләр ғаиләләре менән килә. Текст авторы бөгөн ошо залда беҙҙең менән бергә яҙҙы һәм әлбиттә ул үҙе лә тексты ситтән ишеткәс бит инде яҙыусыларҙы нисектер яңынан ҡарайҙар үҙҙәренең әҫәренә, уңала һүҙ биреп, ул да рәхмәт әйтте һәм әлбиттә беҙҙең ошондай яҙыусылар булғанда, беҙҙең ошондай әҫәрҙәр булғанда беҙҙең тел йәшәйәсәк. Диктант яҙғандан һуң ҡатнашыусылар үҙ секцияларына таралды. Атайсал проектының Ватан көсө форумы үҙ эшен дауам итә. Студия һүҙ һеҙгә. Ҙур итеп рәхмәт, Әлфинә Килдиярова. Ошо минуттарда Торатау Конгресс холлында, унда Атайсал форумы бара. Мына бит 2 ҡуяндың ҡойроғон бер юл тоталар. Яҡшы бит? Бик яҡшы, молодецтар. Хәҙер инде бөтә булған иғтибар беҙҙең студиябыҙға, Әминә Ивниғыҙы Шафиғова һүҙ, диктантҡа туҡтайбыҙ.
Эшләйтеп, дуслар, диктантты яза башлайбыз. Иң тәүҙә уның текстың исемен яҙабыҙ. Бала саҡтың илаһи таңдары. Бала саҡтың илаһи таңдары. Бала саҡтың илаһи таңдары. Ҡыҙыл юлдан тексты яҙа башлайбыҙ. Беренсе һөйләмде уҡыйым. Иртән уянып ятам. Иртән уянып ятам. Иртән уянып ятам. Киләһе һөйләмде уҡыйым. Таң менән тороп, атайым мейескә ут яҡҡан. Таң менән тороп, атайым мейескә, таң менән тороп, атайым мейескә ут яҡҡан. Ут яҡҡан. Таң менән тороп, атайым мейескә ут яҡҡан. Киләһе һөйләмде уҡыйым. Әсәйем ҡойған майлы ҡоймаҡ еҫе танауҙы ҡытыҡлай. Әсәйем ҡойған майлы ҡоймаҡ еҫе, ҡойған майлы ҡоймаҡ еҫе танауҙы ҡытыҡлай. Танауҙы ҡытыҡлай. Һөйләмде уҡып сығам. Әсәйем ҡойған майлы ҡоймаҡ еҫе танауҙы ҡытыҡлай. Дауам итәбеҙ. Өҫтәлдә маһайып ултырған самауыр тыныс ҡына йырын һуҙа. Өҫтәлдә маһайып ултырған самауыр, маһайып ултырған самауыр Өҫтәлдә маһайып ултырған самауыр тыныс ҡына йырын һуҙа. Тыныс ҡына йырын һуҙа. Тыныс ҡына йырын һуҙа. Уҡып сығам. Һөйләмде. Өҫтәлдә маһайып ултырған самауыр тыныс ҡына йырын һуҙа. Киләһе һөйләм. Асыла биргән тәҙрә пәрҙәләре араһынан шаян ҡояш апай нурҙарын һуҙғанда, битемде һыйпап, күҙҙәремде астырырға тырыша. Яҙабыҙ. Асыла биргән тәҙрә пәрҙәләре араһынан шаян ҡояш апай нурҙарын һуҙғанда, битемде һыйпап, күҙҙәремде астырырға тырыша. Күҙҙәремде
күҙҙәремде астырырға тырыша. Һөйләмде яңынан уҡып сығам. Асыла биргән тәҙрә пәрҙәләре араһынан шаян ҡояш апай нурҙарын һуҙған да, битемде һыйпап, күҙҙәремде астырырға тырыша. Дауам итәбеҙ. Ә миңә рәхәт, күҙҙәремде йомоп, кинәнеп ята бирәм. Ә миңә рәхәт, күҙҙәремде йомоп, кинәнеп ята бирәм. Күҙҙәремде йомоп, кинәнеп ята бирәм. Уҡып сығам яңынан. Ә миңә рәхәт, күҙҙәремде йомоп, кинәнеп ята бирәм. Киләйе һөйләм. Һис тә юрған аҫтынан сыҡҡы килмәй. Яҙабыҙ. Һис тә юрған аҫтынан сыҡҡы килмәй. Уҡып сығабыҙ яңынан. Һис тә юрған аҫтынан сыҡҡы килмәй. Килә һөйләм. Тормоштоң иң илаһи сихри мәле. Тормоштоң иң илаһи сихри мәле. Һөйләмде уҡып сығам яңынан. Тормоштоң иң илаһи сихри мәле. Килә һөйләм. Донъя бөтөн, бөтәһе лә үҙ урынында. Донъя бөтөн, бөтәһе лә үҙ урынында. Бөтәһе лә үҙ урынында. Һөйләмде уҡып сығам. Донъя бөтөн, бөтәһе лә үҙ урынында. Дауам итәбеҙ. Атайҙың донъяға, илгә именлек теләп доғалар уҡыған тауышына онотолоп, тағы йоҡоға талаһың. Атайҙың донъяға, илгә именлек теләп. Доғалар уҡыған тауышына онотолоп, доғалар уҡыған тауышына онотолоп, тағы йоҡоға талаһың. Тағы йоҡоға талаһың. Тағы йоҡоға талаһың. Яңынан уҡып сығам. Атайҙың донъяға, илгә именлек теләп, доғалар уҡыған тауышына онотолоп, тағы йоҡоға талаһың. Дауам итәбеҙ. Тик ҡояш, шуҡ бер бәйләнсек йомро йомғаҡ, һаман шайыра, уйнай, битеңдән ҡытыҡлай. Тик ҡояш,
Шук бер бәйләнсек, йомро йомғақ. Шук бер бәйләнсек. Шук бер бәйләнсек. Йомро йомғақ. Шук бер бәйләнсек, йомро йомғақ. Хаман шаяра. Хаман шаяра. Уйнай. Хаман шаяра, уйнай. Битеңдән қытықлай. Битеңдән қытықлай. Битеңдән қытықлай. Хүләмді оқып сығам. Тик қояш. Шук бер бәйләнсек, йомро йомғақ. Хаман шаяра. Уйнай. Битеңдән қытықлай. Килә һөйләм. Түҙмәйһең, ирекһеҙҙән йылмаяһың, рәхәтлек диңгеҙендә йөҙәһең. Яҙабыҙ. Түҙмәйһең. Түҙмәйһең. Ирекһеҙҙән йылмаяһың. Ирекһеҙҙән йылмаяһың. Ирекһеҙҙән йылмаяһың. Рәхәтлек диңгеҙендә йөҙәһең. Рәхәтлек диңгеҙендә йөҙәһең. Рәхәтлек диңгеҙендә йөҙәһең. Һөйләмде уҡыйым. Түҙмәйһең, ирекһеҙҙән йылмаяһың, рәхәтлек диңгеҙендә йөҙәһең. Дауам итәбеҙ. Йоҡо аралаш изге бер тауыш, ипле генә һиҫкәндерә шулай ҙа. Яҙабыҙ. Йоҡо аралаш. Йоҡо аралаш. Изге бер тауыш. Изге бер тауыш. Ипле генә һиҫкәндерә шулай ҙа. Ипле генә һиҫкәндерә шулай ҙа. Ипле генә һиҫкәндерә шулай ҙа. Уҡыйым. Йоҡо аралаш, изге бер тауыш, ипле генә һиҫкәндерә шулай ҙа. Килә һөйләм. Әсәйеңдең тауышы ул. Әсәйеңдең тауышы ул. Әсәйеңдең тауышы ул. Әсәйеңдең тауышы ул. Киләһе һөйләм. Тор, улым, таң атты. Тор, улым. Тор, улым, таң атты. Һөйләмде уҡып сығам. Тор, улым, таң атты. Киләһе һөйләм. Бәхет булып ҡояш ҡайтты. Бәхет булып ҡояш ҡайтты. Бәхет булып ҡояш ҡайтты. Киләһе һөйләм. Киләһе һөйләм ҡатмарлы. Икмәк беште, сәй ҡайнаны, шөкөр. Был йәнгә, бар булмышыңа һеңгән һамаҡлау ғүмер буйы оҙатып барасағын әле аңламайһың, сөнки һин бала, сабый ғынаһың. Яҙабыҙ. Икмәк беште. Икмәк беште. Сәй ҡайнаны. Икмәк беште. Сәй ҡайнаны.
шөкөр. Сәй қайнаны, шөкөр. Был йәнгә, был йәнгә, Янге. йән. Ага. Йәнем һүҙенән алған. Был йәнгә, бар булмышыңа, бар булмышыңа, бар булмышыңа һеңгән, бар булмышыңа һеңгән һамаҡлау, һеңгән һамаҡлау, ғүмер буйы, ғүмер буйы, ғүмер буйы оҙатып барасағын, оҙатып барасағын, оҙатып барасағын, әле аңламайһың. Әле аңламайһың. Әле аңламайһың, сөнки һин бала. Сөнки һин бала. Сабый ғынаһың. Сабый ғынаһың. Сабый ғынаһың. Һөйләмде уҡып сығам. Икмәк беште, сәй ҡайнаны, шөкөр. Был йәнгә, бар булмышыңа һеңгән һамаҡлау, ғүмер буйы оҙатып барасағын әле аңламайһың. Сөнки һин бала, сабый ғынаһың. Дауам итәбеҙ. Бәхетле баласаҡтың ошо илаһи таңдарын һағынам бөгөндә. Бәхетле баласаҡтың, бәхетле баласаҡтың, бәхетле баласаҡтың ошо илаһи таңдарын, ошо илаһи таңдарын, ошо илаһи таңдарын һағынам бөгөн дә. Ошо илаһи таңдарын һағынам бөгөн дә. Һағынам бөгөн дә. Уҡып сығам. Бәхетле баласаҡтың ошо илаһи таңдарын һағынам бөгөн дә. Киләһе һөйләм. Әсәйеңдең ҡояшым, аҡыллым тип башыңдан наҙлап һыйпауынан, атайыңдың ҡолонсағым, бөркөтөм минең тип арҡаңдан тупылдатып ҡағып һөйөүенән дә оло бәхет юҡ был тормошта. Яҙабыҙ. Әсәйеңдең, әсәйеңдең, ҡояшым, ҡояшым, аҡыллым тип, ҡояшым, аҡыллым тип, әсәйеңдең ҡояшым, аҡыллым тип, башыңдан наҙлап һыйпауынан, башыңдан наҙлап һыйпауынан, башыңдан наҙлап һыйпауынан, атайыңдың ҡолонсағым, атайыңдың ҡолонсағым, атайыңдың ҡолонсағым, бөркөтөм минең, бөркөтөм минең тип, атайыңдың ҡолонсағым, бөркөтөм минең тип, арҡаңдан тупылдатып, арҡаңдан тупылдатып, арҡаңдан тупылдатып, ҡағып һөйөүенән дә, ҡағып һөйөүенән дә,
қағып һөйеүенән дә олы бәхет юк. Олы бәхет юк был тормышта. Олы бәхет юк был тормышта. Олы бәхет юк был тормышта. Яңынан укып сыгам һөйләмде. Әсәйеңдең кояшым, акыллым тип башыңдан назлап һыйпауынан, атайыңдың колонсагым, бөркөтөм минең тип аркаңдан тупылдатып кагып һөйеүеннән дә олы бәхет юк был тормышта. Киләһе һөйләмде кызыл юлдан язабыз. Яңа юлдан. Укыйм. Без үскәндә атайым, әсәйем дә, олатайым, өләсәйем дә икмәкте олыларга, китапты зурларга, өлкәндәрҙе хөрмәт итергә, кеселәрҙе ҡурсаларға кәрәк дип өйрәтте. Яҙабыҙ ҡыҙыл юлдан. Без үскәндә атайым, әсәйем дә, олатайым, өләсәйем дә икмәкте олыларга, китапты зурларга, өлкәндәрҙе хөрмәт итергә, кеселәрҙе ҡурсаларға кәрәк дип өйрәтте. Кеселәрҙе ҡурсаларға кәрәк дип өйрәтте. Кеселәрҙе ҡурсаларға кәрәк дип өйрәтте. Һөйләмдә яңынан уҡып сығам. Без үскәндә атайым, әсәйем дә, олатайым, өләсәйем дә икмәкте ололарға, китапты зурларға, өлкәндәрҙе хөрмәт итергә, кеселәрҙе ҡурсаларға кәрәк дип өйрәтте. Киләһе һөйләм. Иң мөһиме илеңде, тыуған төбәгеңде, уйнап-аунап үскән урамыңды, хәлеңә инә белгән күршеңде ярат, тип еш ҡабатланы улар. Яҙабыҙ. Иң мөһиме илеңде, тыуған төбәгеңде, уйнап-аунап үскән урамыңды, хәлеңә инә белгән күршеңде ярат. Хәлеңә инә белгән күршеңде ярат. Тип еш ҡабатланы улар. Тип еш ҡабатланы улар.
Яңынан уҡып сығам һөйләмде. Иң мөһиме илеңде, тыуған төбәгеңде, уйнап-аунап үскән урамыңды, хәлеңә инә белгән күршеңде ярат, тип еш ҡабатланы улар. Килә һөйләм. Һәр ғаиләлә именлек һәм татыулык булғанда ғына тыуған илебеҙ, ватаныбыҙ көслө һәм берҙәм була. Яҙабыҙ. Һәр ғаиләлә именлек һәм татыулык булғанда ғына, именлек һәм татыулык булғанда ғына, тыуған илебеҙ, ватаныбыҙ көслө һәм берҙәм була. Көслө һәм берҙәм була. Көслө һәм берҙәм була. Уҡып сығам һөйләмде. Иң мөһиме илеңде, тыуған төбәгеңде, уйнап-аунап үскән урамыңды, хәлеңә инә белгән күршеңде ярат, тип еш ҡабатланы улар. Алдағы һөйләм булды, килә һөйләм. Һәр ғаиләлә именлек һәм татыулык булғанда ғына тыуған илебеҙ, ватаныбыҙ көслө һәм берҙәм була. Һуңғы һөйләм. Ана шуны ла аңлап үстек без. Ана шуны ла аңлап үстек без. Аңлап үстек без. Һуңғы һөйләм булды был. Достар, тексты тотош яңынан уҡып сығам. Тикшерегеҙ яғанығыҙҙы. Бала саҡтың илаһи таңдары. Иртән уянып ятам. Таң менән тороп, атайым мейескә ут яҡҡан. Әсәйем ҡойған майлы ҡоймаҡ еҫе танауҙы ҡытыҡлай. Өҫтәлдә маһайып ултырған самауыр тыныс ҡына йырын һуҙа. Асыла биргән тәҙрә-пәҙрәләре араһынан шаян ҡояш апай нурҙарын һуҙған да, битемде һыйпап, күҙҙәремде астырырға тырыша. Ә миңә рәхәт, күҙҙәремде йомоп, кинәнеп ята бирәм. Һис тә юрған аҫтынан сыҡҡы килмәй. Тормоштоң иң илаһи, сихри мәле. Донъя бөтөн, бөтәһе лә үҙ урынында. Атайҙың донъяға, илгә именлек теләп доғалар уҡыған тауышына онотолоп, тағы йоҡоға талаһың. Тик ҡояш шуҡ бер бәйләнсек йомро йоңғаҡ, һаман шаяра, уйнай, битеңдән ҡытыҡлай. Түҙмәйһең, ирекһеҙҙән йылмаяһың, рәхәтлек диңгеҙендә йөҙәһең. Йоҡо аралаш, изге бер тауыш ипле генә һиҫкәндерә шулайҙа. Әсәйҙең тауышы ул. Тор, улым, таң атты, бәхет булып ҡояш ҡайтты, икмәк беште, сәй ҡайнаны, шөкөр. Был йәнгә бар булмышыңа һеңгән һамаҡла ғүмер буйы оҙатып барасағын әле аңламайһың, сөнки һин бала, сабый ғынаһың. Бәхетле бала саҡтың ошо илаһи таңдарын һағынам бөгөндө. Әсәйеңдең ҡояшым, аҡыллым тип башыңдан наҙлап һыйпауынан, атайыңдың ҡолонсағым, бөркөтөм минең тип арҡаңдан тупылдатып ҡағып һөйөүенән дә оло бәхет юҡ был тормошта. Беҙ үҫкәндә атайым, әсәйем дә, олатайым, өләсәйем дә икмәкте ололарға, китапты ҙурларға, өлкәндәрҙе хөрмәт итергә, кеселәрҙе ҡурсаларға кәрәк тип өйрәтте. Иң мөһиме, илеңде, тыуған төбәгеңде, уйнап-аунап үҫкән урамыңды, хәлеңә инә белгән күршеңде ярат, тип йыш ҡабатланы улар. Һәр ғаиләлә именлек һәм татыулыҡ булғанда ғына тыуған илебеҙ, ватаныбыҙ көслө һәм берҙәм була. Ана шуны ла аңлап үҫтек без. Диктант
Тамам, ручкаларды алдық, қамына шындай баласаққа қайтып енгенде киріліп алғандалы бұла тұрғы келмей. Ян, несі қоң, рахат ма? Өйдіңді баласағынды қатырға тәшір әлі. Сен шында шоқ болдың ма? Тұра алмай атқан. Дүрсін мен еткенде әсейтігі мектепке оятала кел, ауырған болып, сонда ойдап сығарып температура есім ауырта, башым ауырта деп. Мына әлі құймақ, еттәрі ұсынадым. Ауылда өдіңді оянып, көдіңді емхаң сепарат, хүт артқан ешектасалар, енсі оңы көбек, әдір бола, ненде көңілі іскерхіз баласақ болған. Güzel файлғады, хедме 11 бала әсәға боларақ, хедден ирттен көші шау-шу несі керек башлана? Балаларды уятам да, шынан оларға ирттенгі ашатырлайым. Қайғы күні қоймақ қырағалар, қоймақ пішірем, мұна инейім қоймақ пішірген деп келіп тұралар шатланып, естіққан деп. 11 бала бет, мұна әйтелер 40 атаның 40 түрлі балаһы, 40 түрлі баланың 40 түрлі фекері, демек хәзді 11 фекер, 11 бала бетінде. Біріне түш тауыштама деп әйті, икенсі тауыштаны оята мұғайым шылайдыр, әлі бір-бірін аңлайдар ма? Әйі, олар бүгін оқырға бармаймын етіп харайлар енді ұйықлаға. Асаңғана оқырға сойып кетелер бұлар. Шыңа оятырға кәрәк мәтіп келіп харайлар. Әміне деймін, мұғайым өдігірді баласақ қайланып қайтқан ғыздар, мұна Мүнір Сәхиолла олы Құнафин бек шәп текст етқан, Мүнір Сәхиолла Дөріті бір рахмәтідіға бірінсінен бізді баласақ еліне әйдәп алып қайтқан ғызсын. Өдігердің баласақты қатырға түшіргеді әлі? Әлбетте, баласақ итке келіп түшті. Неңтік Бүрген районында, Ырғыдыл ауылында әсейім күті ұдата, қиыр ұдата күтуге. Қараға есі, тәзірі асық, шундай итәнгі матур табиғат еттері, құштар, хайрай, шул матур баласақ хистері қазір етімен келіп түшті. Мына шулай. Мұғайын біздің тамашасыларыбыздың да шондай фикірдері болғандар. Құрметті телевизор достар, әлі мына диктант барышында, әлі экранда біздің түрлі майдансақтарды күзетіп бардығыз. Біздің мына бүгін Тотуш, Башқұртстан, Ресей төбәктері һәм түрлі илдерден милләттәштәре біз язалар, кемді біз әлі экранда күретмәгән біз, кем бізге келіп қошылған барығызды ихлас көңілден бізді сәлемләп, қайнар сәлемдері бізді еткірәбіз. Һәм диктанттың текстарын ағымдағы жылдың 29 апреліне теклі баш диктант бот телеграм каналына ебәріге керек боласақ, бұл 29 апрель түнгі сағат 12-ге теклі ебәрігдер. Әгер де кімдір бүгін тура эфирді, бүгін әйткенде шәмбі өмелері көрілей, бүгін еш күні шулай Атайсал форумы бара бетінде еш көп, әмі шулай қарамастан кімдір ядырға тіләпті яда алмаған екен, қазір мына шында экранда біздің QR-код күретәбіз. Шул QR-код аша өтіп, біздің бәйләнішті сілтәріндегі, тап ұшы біздің диктантыбыздың постаны мінәлі келіп сақты, QR-кодты көрәгіз, еніп, ядығыз, қарағыз, һәм біздің тілебізді зұрлауда, өстербеде өз өлішігізді индірігіз. Шул айтып, Ян Лераға, Гүлназ Құрманаевға зор етіп рәхмәтізге, қадірінде мүмкін хізге ял етерге сығырға, рахмат ярамы? Бірге олайық, артабында бірден болайық. Шулайық, Әлфис Суфиянович, Әмина Евневна, шулайық орындарға далыштырыға сақырабыз. Рахиметігіз. Құрметті телевизорға достар, біз тура эфирде эшләйбез, өтегез. Біздің Бабич өйде келіп етті, Башқұртстанның атқаданған артисі Илгиз Тахиров. Өтегіздер. Илгиз Тахиров өйде әлі келді. Мына Бабич образында шулайды біздің танылған музыкант Альберт Исмаил біз Башқұртлар харакетінің ең әудім, ирекмен әудімсілерінің бірі. Альберт, қалдары кетінсек? Аллаға шүкір. Әйбәт байрамша. Әйткенде, бұл сыныпта зор байрам, біздің теле байрам бетінде Альберт Еношында диктатор ролінде бір 3-4 елелік ұлтырғайның. Қатырләлі, ауыр болды ма оқуы? Жоқ, мен ауыр түгіл, мен білгішлігім бойынша оқытушы бет. Шуа мен аула бек табиғи болды. Табиғи болды. Қадыр мына ядырға әдір хәң ма? Әзір. Айдағы Сибай қалағы мінен тұра бәленшке сығырға тәқдім етәбіз. Сибай институтында мына көп кіні кіші ейлған, һәм оқу йорты директоры Илдар Сәлихан ұлы Хамитов. Біздің мінен тұра бәленішті. Сибайдар, қайырлы сағатта, хау мұхайғыз?
Һаумыгыз, хәерле көн. Илдар Сарыхян улы әле кәңәшмәгә ашықты, шуңа күрә һүзне миңа калдырды Гөлкә Сәмерханова, Байдансыктың координаторы. Сибайдарға күп сәлам бездән. Хәлдәрегез нисек? Әле аудиторияда кемдер ултыра? Хәлдәр бик шәп, кәефтәр күтәренке, тышта кояш һәм безнең Сибай институты һәр елдагыса иң төп майдансыктарның береге булды. Бында димәк каланан, кала учреждениялардан төрле колледждардан шулай безнең төп уку йортының студентлары, укытучылары, хезмәткәрләре дәррәү акцияга кушылдылар. Безнең хәтта 200-дән ашу катнашучысы булып китте, 2 аудиторияга утыртырга туры килде. Әле безнең аудиторияла телде иркен белүселәр, демәк дәвам итүче төркем дип әйтәйек инде. Һәм бөтәһенең дә йөзендә елмаю, уларда сынапта йылы хәтирәләргә бирелеп, һәм шундай истәлекләргә бирелеп, кинәнеп яздык дип әйтергә кирәк. Тек сынапта матур. Рәхмәт. Зур итеп рәхмәт. Безнең менән бәйләнештә Сибайдар булды. Хәзер диктантны бергәләп яздырбызлар табанда. Шулай ук безнең сираттагы хәзер безнең бәйләнештәр буласак әле Рәсәйнең төбәкләре менән Бабич образына килгән Илгиз Таһировтың кәефтәрен беләйек әле. Гомерең буена һин Бабич минең йөрәгемдә дип әйткән бер интервьюңда. Бер интервьюда әйткән, Бабич буларга ризамын дип, хәерле иртә тамашачылар. Әйткәндәй, буна тамашачылар халык шулай дип әйткәс, ризалашаһың инде. Һәм теге Шурик түгел бит инде, теге актерларга килгәндә бер Шурикты уйнаган ниде, тыңланым да актерды, ул теге гомер бакый әдрәк ызланган дип әйтәйек микән. Анда Бабичка килгәндә киренсә куандыра, бездә буна театрда Рушан да Бабич эшләй. Һәм Рушананы Бабич дип әйләһәләр, мин дә өйрәнеп карайм автоматик рәвештә. Шул тикем өйрәнгән, уже туган фамилия кебек тә хатта. Ошо минуттарда шулай Тәтешле районы безнең менән диктант язырга әзердәр. Тәтешле районы башкортлары корылтайы рәисе Әлфия Урал кызы Шәйнурова һәм бер төркем милләттәшләребезне шулай ихлас күңелдән сәламләйбез. Тәтешләр, хәерле сәгатьтә калай күпегез? Һаумыгыз? Хәерле көн, һаумыгыз Наил. Хәлдәрегез нисек? Күплеген дөньягына уйнар сәлам. Ва галейкум ассалам. Кемдер һезнең менә аудиторияда утыра? Һөйләгез әле. Бүген был безнең майдансыкта укучылар, укытучылар, безнең мәдәният хезмәткәрләре, хакимият хезмәткәрләре һәм дә менә безнең югары кунагыбыз бүген Башкортстан Республиканың Мәгариф министрының урынбасары Әлфия Закир улы Галиева кунакта бездә менә бергә ядабыз. Әлфия Закирны һеҙгә лә уңыштар теләйбез. Тәтешләр зур итеп рәхмәт. Хәҙер инде бергә лә диктант яҙасаҡбыҙ. Шулай уҡ Пермь крайы беҙҙең менән әле тура бәйләнешкә сыға. Пермь крайының Ҡуян урта мәктәбенең уҡытыу эштәре буйынса директор урынбаҫары Рәйсә Хәмит ҡыҙы Трапезникова һәм бер төркөм милләттәштәребеҙҙе ихлас күңелдән Башҡортостандан сәләмләйбеҙ. Пермь, хәйерле сәғәттә, һаумыһығыҙ. Пермь крайы. Саумысыз. Һаумыһығыҙ, хәлдәрегеҙ нисек? Ишетеләме, исәнмесез, саумысыз. Пермьдар, диктант яҙырға әҙерме? Әзер. Ярай. Был кемдәр һеҙҙең менән бергә яҙасаҡтар? Ишетмәдек. Диктантты һеҙҙең менән кемдәр бергә яҙасаҡ? Рәйсә Хәкиевна киләлемдә, күрә. Исәнмесез. Хәҙер инде әҙерләнеп урындарығыҙға ултырығыҙ. Пермь крайы башҡорттарына беҙҙән күп итеп сәләмдәребеҙҙе еткерәбеҙ. Хәҙер диктант яҙырға әҙерләнә торығыҙ. Шулай уҡ ошо минуттарда беҙҙең Өфө күп профилле һөнәри колледжынан шулай уҡ бер төркөм милләттәштәребеҙ юла буйынса тап ошо колледжға йыйылып, улар диктант яҙалар. Беҙ уларҙы ла ихлас менән сәләмләйбеҙ. Хәҙер экранда даими рәүештә күрәтеп алырбыҙ. Менә беҙҙең ағай апайҙар. Сәләм бөтәгеҙгә лә. Ҡайнар сәләм һәм уңыштар теләйбеҙ. Диктант яҙыуҙа бөтәгеҙҙә бишле билдәләрен генә алыуығыҙҙы теләйбеҙ. Әлфис Суфиянович, шулай итеп диктант яҙыуға күсәйек. Минең янымда педагогия фәндәре докторы, профессор Әлфис Суфиян улы Ғаязов. Әҙерһегеҙме һуң?
Әйдәгез, мына хөрмәтле милләттәшләр, хәзер инде без иң тәүдә һезгә Әлфис сүзне бирер алдынан башкорт теленең төньяк-көнбайыш диалекты кагыйдәләрен хәтергә төшереп алайык һәм филология фәннәре кандидаты Искәндәр Сәйдбатталов безгә бик матур, йөкмәткеле видео язма әзерләне. Бөтә игътибар экранга. Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Башкорт теленең төньяк-көнбайыш диалектының язылышы дөйем алганда уртак, стандарт башкорт әдәби теленең дөрес язылышына, шул исәптән орфографиясына һәм пунктуациясына таяна. Уның специфик хадаттары иһә иске төрки яки иске башкорт теле, ул әдәби тел революцияга тиклем безнең ата-бабаларыбыз тарафынан кулланылган һәм гарәп язмасына таянган. Бына ошо күсә килешлегенә, бына ошо традицияга төньяк-көнбайыш диалектының дөрес язылышының специфик хадаттары таяна. Ошо специфик хадаттар дүртәү генә. Уларның беренчеһе башкорт алфавитында булган бөтә хәрефтәр, шул исәптән q, g үзләштерелгән һүзләрдә х хәрефтәре кулланыла. Икенче хадат ирен гармонияһы фәкать һүзләрнең тамырларында гына һаклана, ә ялгаударында һакланмай. Оло, әмма олымын, олысы. Өченче хадат күплек ялгаудары ларлар, үткән заман ялгаудары д, кайһы бер килеш ялгаудары да булып языла. Ягъни хәзерге әдәби телдә улар 4 формула киләләр, янлы һөйләштәрдә улар 2-3 формула киләләр, ә язмала улар фәкать бер формула гына килә. Ул язуны әз генә ябайлаштыра. Атлар, таңлар, итде, эшләде. Һәм дүртенче хадат, иң һуңгыһы, гарәп һәм фарсы телләреннән үзләштергән һүзләрдә уларның этимологик язылышы һаклана. Ягъни ярәхәт түгел, җәрәхәт, ян түгел, жан. Шул ук вакытта башкорт телендә булмаган хәрефтәр кулланылмый. Жан һүзендә лә, җәрәхәт һүзендә лә ябай, койрыкһыз ж хәрефе кулланыла. Искәндәр Рәсүл Сәйдбатталовка зур итеп рәхмәт. Кагыйдәләрне хәтергә төшереп үтте. Хәзер инде әйдәгез, менә хәтер һандыгын яңырттык. Әлфис Суфиян улы, һүз һезгә рәхмәт итегез. Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар, хөрмәтле укучылар. Безнең диктантның исеме ата тәрбиясе дип атала. Аны Зифа Илбактина, педагог, туган якны өйрәнүче әзерләгән. Иң беренче булып мин текстны укып сыгам. Ата тәрбиясе. Ата тәрбиясе хакында сөйләгәндә күбрәк ир-егетләргә сүз бирелә. Чөнки малайлар бәләкәйдән атасы янында аның һәр хәрәкәтен, телен отып алып, тормыш һәм эш серләренә төшенә. Үзләре дә ата булырга әзерләнә. Халкыбызда да бит атадан күргән ук юнган, инәйдән күргән тун теккән дигән әйтем бар. Зирәк акыллы инәемнең ата сүзен һәр чак өстен тотуы, аның абруен күтәрмәләп торуы, нәтиҗәсендә 3 кыз бала нечкә һәм шигъри күңелле ата кеше тәрбиясен энеләребез белән бергә күңелгә сеңдердек. Озын кышкы кисләрдә ярышып шигырь сөйләүме, печән сорында кулга салгы сәнәк тотып, хәлебезчә ярдәм итәргә тырышуыма, ата өйрәтүе һәм бөтен эшләрдә бергәләп, аның кул астында башкарылды. Малайлар эше, кызлар шөгыле дип тормадык. Ул туган ягындагы тау, аклан, елгаларның атамаларын, легендаларын күп белә. Җир су атамаларының тарихын сөйләй. Туган авылы аның бай табигатына арнап язган шигырьләрен укый иде. Менә шулай мәңгелек кыйммәтләр кадерен белеп, туган ягымны яратып, аның тарихын, җир су атамаларын белеп яшәргә мин олылардан өйрәндем. Барлыгы 150 һүз. Булды, бул не күп түгел дә ул.
Күп түгел. Без хәзер язырга өйрәндек. Бер еллык норманы яздык дигәндәй. Әзербез. Әзербез. Киттек, әйдәгез. Башлайбыз. Ата тәрбиясе. Беренче һөйләм. Менә ничек ишетелә. Ата тәрбиясе хакында сөйләгәндә күбрәк ир-егетләргә сүз бирелә. Чөнки малайлар бәләкәйдән атасы янында аның һәр хәрәкәтен, телен отып алып, тормыш һәм эш серләренә төшенә, үзләре дә ата булырга әзерләнә. Ядабыз. Ата тәрбиясе хакында сөйләгәндә күбрәк ир-егетләргә сүз бирелә. Күбрәк ир-егетләргә сүз бирелә. Чөнки малайлар бәләкәйдән атасы янында. Чөнки малайлар бәләкәйдән атасы янында. Аның һәр хәрәкәтен, телен отып алып, тормыш һәм эш серләренә төшенә. Тормыш һәм эш серләренә төшенә. Үзләре дә ата булырга әзерләнә. Үзләре дә ата булырга әзерләнә. Һөйләмдә күп сыгабыз. Ата тәрбиясе хакында сөйләгәндә күбрәк ир-егетләргә сүз бирелә. Чөнки малайлар бәләкәйдән атасы янында, аның һәр хәрәкәтен, телен отып алып, тормыш һәм эш серләренә төшенә, үзләре дә ата булырга әзерләнә. Икенче һөйләм. Халкыбызда да бит атадан күргән ук юнган, инәйдән күргән тун теккән дигән әйтем бар. Халкыбызда да бит атадан күргән ук юнган, инәйдән күргән тун теккән, дигән әйтем бар. Дигән, әллә тигән? Дигән әйтем бар. Һөйләмдә куйбыз. Халкыбызда да бит атадан күргән ук юнган, инәйдән күргән тун теккән дигән әйтем бар. Алга барабыз. Зирәк акыллы инәемнең ата сүзен һәр чак өстен тотуы, аның абруен күтәрмәләп торуы нәтиҗәсендә 3 кыз бала нечкә һәм шигъри күңелле ата кеше тәрбиясен энеләребез белән бергә күңелгә сеңдердек. Һөйләм катлаулы, игътибар. Зирәк акыллы инәемнең ата сүзен һәр чак өстен тотуы, аның абруен күтәрмәләп торуы,
абруйын күтәрмәләп торуы нәтижесінде 3 қыз бала нишке һәм шигъри күңелле ата кеше тәрбиясен нишке һәм шигъри күңелле ата кеше тәрбиясен иннеләребез белән бергә күңелгә сеңдердек. Иннеләребез белән бергә күңелгә сеңдердек. Һөйләмде укып сыгабыз. Зирәк акыллы инәемнең ата сүзен һәр чак өстен тотуы, аның абруйын күтәрмәләп торуы нәтижесінде 3 кыз бала нишке һәм шигъри күңелле ата кеше тәрбиясен иннеләребез белән бергә күңелгә сеңдердек. Алга барабыз. Озын кышкы кисләрдә ярышып шигырь сөйләүме, печән сорында кулга салгы сәнәк тотып хәлебезчә ярдәм итәргә тырышуымы, ата өйрәтүе белән бүтән эшләрдә бергәләп, аның кул астында башкарылды. Малайлар эше, кызлар шөгыле дип тормадык. 1 секунд, Альберт. Салгымы, шалгымы? Салгы. Бұл һөйләмдә катмарлы, игътибарлы булыгыз. Барыбыз өлгерәбезме? Кеттек. Озын кышкы кисләрдә ярышып шигырь сөйләүме, печән сорында кулга салгы сәнәк тотып, хәлебезчә ярдәм итәргә тырышуымы, ата өйрәтүе белән бүтән эшләрдә бергәләп, аның кул астында башкарылды. Өйрәтү менән бүтән эшләрдә. Ата өйрәтүе белән бүтән эшләрдә бергәләп, аның кул астында башкарылды. Малайлар эше, кызлар шөгыле дип тормадык. Малайлар эше, кызлар шөгыле дип тормадык. Бұл катмарлы һөйләмде тагыла бер мәртәбә укыйм. Озын кышкы кисләрдә ярышып шигырь сөйләүме, печән сорында кулга салгы сәнәк тотып, хәлебезчә ярдәм итәргә тырышуымы, ата өйрәтүе белән бүтән эшләрдә бергәләп, аның кул астында башкарылды. Малайлар эше, кызлар шөгыле дип тормадык. Алга барабыз. Ул туган ягындагы тау, аклан елгаларының атамаларын, легендаларын күп белә, җир-су атамаларының тарихын сөйләй. Туган авылы аның бай табигатына арнап язган шигырьләрен укый иде. Ул
туған яғындағы тау. Ул туған яғындағы тау. Оқлан елгаларының отамаларын. Оқлан елгаларының отамаларын. Легендаларын көп біле. Легендаларын көп біле. Жер су отамаларының тарихын сөйлей. Жер су отамаларының тарихын сөйлей. Туған ауылы. Аның бай табиғатына орнап, туған ауылы. Аның бай табиғатына орнап, язған шигырьләрен укый иде. Язған шигырьләрен укый иде. Тулыһынча юмләне тагын бер мәртәбә укыйбыз. Ул туган ягындагы тау, Аклан, елгаларының атамаларын, легендаларын күп белә. Жер су атамаларының тарихын сөйлей. Туган авылы аның бай табигатына орнап язган шигырьләрен укый иде. Соңгы сөйләм. Менә шулай мәңгелек кыйммәтләр кадерен белеп, туган ягымны яратып, аның тарихын, жер су атамаларын белеп яшәргә мин олылардан өйрәндем. Менә шулай мәңгелек кыйммәтләр кадерен белеп, мәңгелек кыйммәтләр кадерен белеп, туган ягымны яратып, туган ягымны яратып, аның тарихын, жер су атамаларын белеп, жер су атамаларын белеп, яшәргә мин олылардан өйрәндем. Мин олылардан өйрәндем. Сөйләмде тулыһынча укып чыгарам. Менә шулай мәңгелек кыйммәтләр кадерен белеп, туган ягымны яратып, аның тарихын, жер су атамаларын белеп яшәргә мин олылардан өйрәндем. Хәзер тексты тулыһынча укып чыгабыз. Исеме: Ата тәрбиясе. Ата тәрбиясе хакында сөйләгәндә күбрәк ир-егетләргә сүз бирелә. Чөнки малайлар бәләкәйдән атасы янында аның һәр хәрәкәтен, телен отып алып, тормыш һәм эш серләренә төшенә, үзләре дә ата булырга әзерләнә. Халкыбызда да бит атадан күргән ук юнган, инәйдән күргән тун теккән дигән әйтем бар. Зирәк акыллы инәемнең ата сүзен һәр чак өстен тотуы, аның абруен күтәрмәләп торуы нәтиҗәсендә 3 кыз бала нечкә һәм шигъри күңелле ата кеше тәрбиясен энеләребез белән бергә күңелгә сеңдердек. Озын кышкы кисләрдә ярышып шигырь сөйләүме, печән сурында кулга салгы сәнәк тотып, хәлебезчә ярдәм итәргә тырышуымы, ата өйрәтүе белән бөтен эшләрдә бергәләп,
аның кул астында башкарылды. Малайлар эше, кызлар шөгыле дип тормадык. Ул туган ягындагы тау аклан, елгаларының атамаларын, легендаларын күп белә. Йир-су атамаларының тарихын сөйләй. Туган авылы, аның бай табигатына арнап язган шигырьләрен укый иде. Менә шулай, мәңгелек кыйммәтләр кадерен белеп, туган ягымны яратып, аның тарихын, йир-су атамаларын белеп яшәргә мин олылардан өйрәндем. Рәхмәт. Һеҙгә ҙур итеп рәхмәт. Профессор Әлфис Фәнылғайызовқа ҙур итеп рәхмәт. Диктанттың 3-нче өлөшө тамам. Әле бая Амина Евниевна уҡығанда беҙ бала сәхәттәренә бирелеп китеп, иркәләп кенә, шулай дип кирелеп кенә ултырайныҡ. Әле Әлфис Фәнш беҙҙе тонусҡа тымп бирҙе. Етәр һеҙгә иркәләнеп ятырға тине. Альберт, өлгөрҙөгөҙмө? Барыһы ла яҡшы? Өлгөрдөм, тик минең берничә сорау ҡалды. Әйҙә. Потому что менә ҡышҡы кичләрҙә, пишән шурында дигән, бу иске башҡортсада ши белән түгелме соң? Был һорау миңә микән, или кемгә? Һеҙгәләрдә. Миңә булһа, шуны әйтеп үтәм, 2 формаһы һаҡлана, ундай формала бар. Ч формаһы, С формаһы. Шуға күрә, значит, без бында бер уртаҡлык табырға тырыштык. Бөтә һүҙҙәрҙә лә ул осрашҡан 2 форманың береһен генә алып ҡалып булмай. Шулай булғас, значит, без төрлө яҡның, төрлө төбәктең һүҙҙәрен бирергә тырыштык. Шулай итеп, осрашҡан урында, ҡайбер урында һеҙгә аңлашылмай ҡалған урындар булырға мөмкин. Ул миңа аңлашыла, ул истәлеге иске башҡортсаға тойынырға тейеш дип. Бая Альберт салғы дип һораныҡ. Әллә ауыл егете түгелһеңме? Салғыны күргәнең юҡмы? Нимә икән белмәйем. Шалғы форма. Әдәби, иске әдәби телдә ши белән. Шалғы, шыр, пишән, шаҡ. Башында шаҡта дидегез, анда ши белән әйттегез. Алға таба пишән һәм киш сыға әйләнде. Кис, пишән. Бunda уртаҡ юл табыу дөрөс түгел, минемсә, диалектлар арасында. Без иске башҡортсаға тоянабыҙ. Шуңа күрә, Бабич янымда ултыра. Ярай, профессор, мен күп һүҙ күрәштермәм. Бер генә һөйләмәк үтәм. Бына бүгенге көндә бына ошо диалектты нормалаштырыу буйынса бик күп эшләр эшләнә. Ошоны нормалаштыргас, бына бер аңлайышлы, бер генә тип табылган, бер генә формула булган. Ул күптән кәрәк ул. Аңлайышлы бер тел килеп сыгасак. Шуңа күрә ашыҡмагыҙ. Бына уны әле генә әйтеп үткән беҙҙең егеттәргә һорауҙарығыҙҙы бирегеҙ. Минең уйымса, бөгөн эшләнгән эштәр инде әс түгел. Искәндәр Рәсүлулла Сәйд Батталов ҡашы бүгенге беҙҙең һорау видеоны ебәреп, һәм унан яуап алырбыҙ. Тәтешләрҙең хәлдәрен белгегелә. Тәтешле районы хәлдәрегеҙ нисек? Диктант яҙып өлгөрҙөгөҙмө? Өлгөрҙөк, өсөһөн дә яҙҙык. Ярай. Әлфиә Закировна, һеҙҙең хәлдәрҙе беләйек әле. Беҙҙең Башҡортостанның фән һәм мәғариф министры урынбаҫары әле тәтешле эш сәфәре менән шул уҡ ваҡытта диктант яҙағыҙ. Әлфиә Закировна, нисек һеҙгә башҡорт теленең төньяҡ-көнбайыш диалектында диктант тексты? Хәйерле көн, хөрмәтле коллегалар. Мин үҙем башҡорт телен яҡшы белгән диктантты яҙҙым һәм әле үҙемә ҡыҙыҡһынып төньяҡ-көнбайыш диалектында ла диктантты яҙҙым. Миңә әҙерәк ҡағиҙәләрен белмәгәс ҡыйыныраҡ булды, әммә ләкин аҙағына тиклем яҙып бөттөм, бер өслө алырҙай булғанмындыр. Яҡшы. Әлфиә Уралына һеҙҙә нисегерәк, ниндерәк хис-тойғолар? Өлгөрҙөгөҙмө? Өлгөрҙөк, былай өс диктантты ла яҙҙык тырышып. Өсөнсөһө беҙгә яҙыуы еңелерәк булды, сөнки диалект беҙгә северо-западный диалект беҙҙең халыҡҡа яҡыныраҡ, шуңа еңел яҙыуы булды, ауыр тип әйтәлмәйем. Ярай, рәхмәт, афарин. Тәтешләр әйткәндә, менә бер ҡасан 2 көн элек кенә 25 апрелдә Айыҡ ауыл республика конкурсына килеп, шулай еңеүсе булды. Һеҙҙең ауылығыҙ ҡотлай үҙәнә берҙе. Тәтешләргә беҙҙән күп сәлам. Рәхмәт беҙҙең менән бергә булғанығыҙға. Бабичтың хәлдәре, кәйефтәре нисек, Илгиз?
Хәлдәр Аллаға шөкер, миңә лә булай артык кыен булманы, авыр булды дип әйтә алмайым. Чөнки мин үзем Силәбе егете Аргаяштарға сәлам, кайнар сәлам. Моны 22 майдансыкта диктант ядылар, Афарин райондаштар. Һәм безнең дә диалектта теге һәр җәй көне итә, җәй көне җәүләп киске сагат 7-лә җәү йөргә яратабыз дип әйтергә. Кайбер һүзләр таныш. Жәйлеп ултырмайык әле. Шулай бит, без инде әле 2 сәгатькә якын эшләйбез, җәйлеп китмәйек әле. Хөрмәтле достар, шулай дип диктанттың текстларын баш диктант бот Telegram каналында агымдагы елның 29 апреле төнге сәгать 12-гә тиклем ебәргә кирәк буласак, ебәрегез һәм үзегезнең анда исем фамилиягызны язагызмы, я булмаса псевдонимыгызны язагыз, менә экранда күрәгез, менә ошо адрестарны мотларышта yetkерегез һәм Нисә 5-ле алаһыгызмы, 4-ле алаһыгызмы, я булма 3 булһа, иң мөһиме һез бүгенге безнең тел байрамында телебезне данлау, зурлау, популярлаштыру акциясында катнаштыгыз. Шуның менән безгә афарин дип әйтәбез. Әйткәндәй, быел ул 10-нчы тапкыр оештырыла. Шулай итеп, бүгенге безнең диктантыбызның оештыручыларын турында ла әйтеп үтәргә кирәк. Башкорт телен хаклау һәм үстерү оешмаһына зур рәхмәтлебез. Башкортстанның мәгариф һәм фән министрлыгы, бөтә дөнья башкортлары курултайы һәм әлбәттә безнең Башкортстан юлдаш телеканалы, БСТ телеканалы һәр сак ошо матур саранан ситтә калмай. Һезгә хөрмәтле кунактар, Мневна, Артур, Әлфисович, сезгә зур итеп рәхмәт. Бүгенге безнең вакытыгызны бүлеп, тыгыз вакытта бүлеп килгәнегезгә хәзер без аңлап торабыз. Атайсал якташлык көсенә барыбыз да югырабыз конгресс холга шугала бүгенге безнең сарабызды. Әйдәгез әле күңелле югары нотала тамамларга тәкъдим итәбез. Ян Лира безнең бүген студиябызда бая диктант язды. Хәзер инде ул теге ул бейгәндә һәр вакыт оның кулдары хәрәкәтләнеп тора. Безнең дә кулдарыбызны бармактары хәрәкәтләндереп, Ян Лира менән бергә бейеп алырга тәкъдим. Ян Лираны каршы алайык. Миңа тип тәңре биргән тиңемһең, тик һиндә күрәм бәхетемнең төсен. Берни дә ялламам һинең өсөн, кыланысым минем. Йөҙҙәреңдең матурлығы алтындан, һәр бер һүҙең күңелемдә һаҡлана. Һиңә булған мөхәббәтем сағыла, йөҙҙәреңдә минем. Йәнем минең кил, күҙҙәремә ышан, кил, кил, һөйгән ярым килсә, кил, кил, мөхәббәтем миңә йылылығын бирсә. Тау, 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 тауҙар аша үтәм, тау, тауҙан ашып һиңә етәм. Тау, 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 тау елдәре булып, яндарыңа киләм мин. Һинең менән ҡайғыларҙы оноттом, йөрәгемде һөйөү менән йыттым. Һандуғастан бер ғәжәйеп йырыттым, һиңә арнайым. Һөйгәнем беҙ бәхетте табайыҡ, мөхәббәттең ялҡынында янайыҡ. Хыялдарға етәкләшеп барайыҡ, икәү бергә. Йәнем минең кил, күҙҙәремә ышан, кил, кил, һөйгән ярым килсә, кил, кил, мөхәббәтем миңә йылылығын бирсә. Тау, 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 тауҙар аша үтәм, тау, тауҙан ашып һиңә етәм. Тау, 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 тау елдәре булып, яндарыңа киләм мин. Kil, kil, һөйгән ярым килсә, кил, кил, мөхәббәтем миңә йылылығын бирсә. Тау, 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 тауҙар аша үтәм, тау, тауҙан ашып һиңә етәм.
Ашап үттем тау-таудан, ашып кинаеттем тау-тау-тау, тау елдері булып, яндарыңа килем мин. Лира! Ян, мәдәният министры үҙе бейі отырды. Шуны тимәк барыһы ла яҡшы. Саҡ ҡына әҙерләнмәгән бит. Альберт Исмаил гитараһын алып килһә, Әминә Ибниевна синтезатор, фортепиано алып килһә, бөтәһе лә яҡшы булыр ине. Ҙур итеп рәхмәт, хөрмәтле ҡунаҡтар. Шулай итеп, хөрмәтле телевизор ҡараусылар, бөтәгеҙгә лә бөгөнгө башҡорт теленән халыҡара диктант акцияһында ҡатнашыу өсөн ҙур итеп рәхмәт. Һау был башҡорт теленән халыҡара диктант 2024, һаумы башҡорт теленән халыҡара диктант 2025. Һеҙҙең менән Наил Юнысов эшләне һәм БСТ телеканалы булды. Күрешкәнгә тиклем, рәхмәт!